Salam alaikum, Razo Dembe Jombugu Marina, Tungara Kubera Kuwesu Tabani, Jina Radio, Dembe Radio, Silan Noa Radio, Omere Katsekile 07 58 06 89 38. Serebe Luganta France, coup numéro 00337 58 06 89 38. Serebe la émission qui est déminée, Kawa la Jaïdara, Radissimila. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين هم رموا دم بترين كندانو يقولوا يا غريح لمنا رغرتي نغتندر نغلاتنا ودا كوينتي سلاما وكويندي ودا كوينت جانا لمون كويندي كويندي غمبان باوتا سوكو مانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وواتونغارانكم برنا سينا بيغان وجوه اللي تامبيل اغاسو نيروندي لنكا جمع اغاسو نيروندي بيتانا غتاندينا تي الله سبحانه وتعالى دنيا tungaran ko bera lenga gemero ngane tagora keme aro tagora tankargero hilandi ngate Allah subhanahu wa ta'ala duninga 152e émission ora ga do men dretinga khar serbe ga do men si jogore ken gondi alhaji haydra jimme kebe haruna kebe mahamud drame tapa fofana jeneba kamara fanta haydra nana bachiri marna bangenga serbe tukantongo technique goro ngana udu dawud trore muhammad trore walijatu kamara mohammed jawara keswaro batenga wana suko manten kunyi goro ya garele mi wakarse kharam bismillah khay messi jonno gondi radio dambe international www.radiodambemarina.com Magaka Otrinkana African Singa Kenya 92.6 FM au numéro 2158 96 04 Ken Marna Banga France Banga au numéro 0753 03 98 09 Serebe Gana Mulana émission ke Anna Terinka sur le téléphone nga au numéro 07 55 51 et 16 17 Ken au numéro nga kana bismillah kay me barankama Radio Dambe International linki au voyage aywa esi jogore ken gondi omal matu kenya gani rahmatullahi sise adi ile mununci sukko mantenga iwa arajon kam ki wakatia kayme na manchane no gondi mal matu ona to gonun ko hilasadi ogarno beran no gondi kenya gani omal matunga rahmatullahi sise adi ile mununci ko mantenga suguna ado kenga barankama suguna ado kenga barankama ka ija suguna ado kinga barankama inshallah jahala ni maga ado kinga barankama zainab samasa ado kinga barankama hawasise ado kuswa barankama lenki emission nga oro malmatu kiwa gemora ngane tare nyeru ndi matare segundi nga aga diga mun ora ngane trabian kama kinga lemun qoro ni mo nga mashallah o garamo ke adru goton ten lemun qoro ni mo siri alina ganen citi lenki na lemun ngani kinya duyara junka kedina kinya rajunka ke kani annamu ay may on tar diga men gilondi malma tungaro battenga o warni linin kine aro ikharle monga i warni dangay alla dungen no gondi andari wakatiya mo gari mi kan cinkilengara serebe gamulana kunyine wara katti malma tunga ari ile mununci commentenga ke ponci commentenga kana numéro ngana wara du karanga kenya kan 0753 03 98 09 o wada gana katti o malma tunga rahmatullahi sise assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sise أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمر موسى كندانو نقطنتي أدو نقولاتي إيغو أدو يغاري نمني أدو خليسي وغسكونيني بيسوغا تاخدينجي ربي وغسكونيني في أرجانا لمو كونين دخانينا watunka subhanahu wa ta'ala nya gana nutusi baka shaytan langan tike suranga wa Allah subhanahu wa ta'ala wati gana ya rusi ganden na kawa wakati ndamben chui wanya gana kisi ado ne magana kinjidi wannabi nyin neke kama tibinga o khama wonni me ustaz haidara wan kunyiri wan warini anga do khiri lenki alingo dangani mogosiri ngonya galin ton kanoni misi wasantuni lenki na bismillah biraki kama walhamdulillah lenki alhamdulillah odore nyagarun kawado ngai lenki baraki kama way o tazin kagari fonon koni nandangi imenu wairi iwarini na yudu presente ya kadangani nandu sana nyille kunyi ngalla kati mare muntu ka humantinga giredo kati ogariniro o mawdu no wandi bi iznillah ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ore nyagare assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mes frères et sœurs,
On vous salue tous avec la salutation du paradis. On remercie Allah qui a fait de nous les enfants de Adam. Omare Moussaninko, Owara Sukunini, Nitorona, Nijamouni Nitorona, Alhamdulillahi, Owa Allah Tigana, Agadonia, Adamare Mouna. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les frères et sœurs, on vous salue avec la salutation du paradis. Mon prénom est Raja, mon nom de famille est Souna. On remercie Allah qui a fait de nous des musulmans. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omare Moussaninko, Ora Sukuni, Nitoroni Raja, Nijamouni Souna, Alhamdulillah, Owa Allah Tigana, Aganonia, Silamenunia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les frères et sœurs, on vous salue tous avec la salutation du paradis. Mon prénom est Jala et mon nom de famille Nimaga. On remercie Allah qui nous a fait faire partie de la communauté du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. On remercie Allah qui nous a donné nos mères et nos pères. Nos frères et sœurs, vous êtes les bienvenus dans notre émission. Assalamu alaikum. Omar Moussaninko, Owara Sukunini, Alhamdulillahi, Owa Tigana, Agadonia Muhammadan Umman Sunua. Alhamdulillahi, Owa Tigana, Agado Warizaha, Sari Adohabe, Omar Lemou, Bismillahi, Araïmeni Berakama. Assalamu alaikum, Ndara Soukouni, moi c'est Hawa Sissé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et pour les Zainab, nous avons Samasa. Alhamdulillah, Garona Allah Tiga, Ayan Bani, Muhammad Nagai Farid sallallahu alayhi wa sallam. Hawa, bismillah. Assalamu alaikum, Ndara Soukouni, moi c'est Hawa Sissé. Alhamdulillah. Mashallah, alhamdulillah. Ewa, afinu wa asukudo ori mu kunyinde kanne mugu katarai. Ewa, besiri kunyinde kalle ngara katarai nanti alhamdulillah ewa Allah sigana. Kama neki begadon hada mari munga gamonya dabaluna. Allah da nema kabilan tutunyengi odangani hada mari mu. Kendangi empalle lama gunni nema mpokhorenye. Alhamdulillah una Allah siga agadonya laminunga. Neman pokore nyani de o yare ngome hada mari mun ko gebenga kubenu ga islam ni ga alharabedi lama gunni nema nyai alhamdulillah ona Allah subhanahu wa ta'ala ona tiga aga donya farisinne ko umman tuna alqiyamam ko tanga annabi nyimme kibe aya kanjonde ngaragene annabi nyimme kibe kunka subhanahu wa ta'ala gatini lenki ko take ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam idunge kitennan kuti alhamdulillah o Allah tigana Allah gadonya ke annabi nyin cenne umman tonunga kenya ni marimu wagatin tinye onan to kido annabi nyin cenne killemba tenga faringa donya mari kisedo ne maga kama nanti ono kama mbatu mo be ugan kawa batta al harabedi annabi nyin cenne ke Allah tira nyango dangane kaifari ida nyango dangane gongondana ida ya nyango dangane iya ga mo on posirenga ono tanchaga annabi nyin cenne ke tabatindi kibrenga marimu lenki ko take o masalange ngari ni uruma ni kama Kenya ni mare marandenga kawanya na alharabedi ewa mare ken kanyana kamoi angana ti marande na marande turindi ni ko ni marandano ni ko gai sare ado habe alhamdulillah lemmenni Allah ne man ko khorenyai agana kini sirebe angana Allah ne make anga da su anga da Allah tiga akama aga dan wurja lemme ke anga da khorondi lama go ke killen potele montenya kama na khorondi tauhidun killenya kama ananyan kendanga ni khairinga dunari ananyan dangani imara wutiyenga dunari wananyan dangani kisse adu ulali min tagunga alqiyamam ko tankai kibrenga akhinu tiredega alla gada kini anga ma khorondi alla khallen kama amma khorondi farin sunan killen kama ananyan kendangani nimi sunga gelli dunari ananyan magani serdiye nga gelli dunake no gondi alqiyamam ko tanka khadi ananyan dangani bonenga ado serdiye nga alla gana okisibaka kenga ya rabbal alamin wa Allah subhanahu wa ta'ala nya gana arno okisibaka kenga
ihani agino tunkan digan kanne akonni konu dangane mu'mininu kube no sogontengai mu'mininu ni konu kube no sogontengai nanti dona do kebire wakati nyanai anyemenia kube no sogontengai nanti dona bireke halle bire sana wano ngani hibe ga dumene abadan kunyani imo gonchurundini na akane sagundi ibringa tunka subhanahu wa ta'ala digan kanne nyani يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون أغنوا الذي قال لنا كتكوني مرمو أنا كتي مؤمنين ياتينا بيمون يكوب نغة وندي فنغد تنغبك جهنم يندنا indeke be aswanni mani hadamaden kahiri ado gide kibiri nga marandana sugadi ammare honunga anna ammare honunga anni dema marenga kawasirono mogobe kurenga kawasirono alhara bedi iraga kisini baka alla yanda katanga mogobe lemme sugadi agana ibangene naliduna ke nogondi abangene laminyai nka agani sara nonni kille be kamma adagana do ken kille kibringa emiso dangin tondi oda wutu gelli halle yere do katille mengarini sare do habe kumpla mare njopene ci kumpla imeno ay hilollo kumbe no garini maranden dabari marandano kumpla hilollo katti mare hono ngarini kibringa nalli awara lemme ngana kinye agana bale hawo angan kawa amarana killu benu kamma dagana awoko yanga nay batiman cigindini anna jopana na sipasi man pula da bari kibrenya ni anda na tege daga na kammundi honne kana na tanna daga wutu tikammunga suna ni uredu ngama dusa ken kompe asigindenga awakotono kibrenga lenki namenu marimu oti lenki marenga akhoto oti marenga lenki kotake ola samanteni mani banen da ken sababu mani banen da kenya kembrenga odole nyagaren kawado mei hawasise ikunde nu batare jamana kejere kembrenga mani sababu banen da kun kinoyi lenki kotake yagan jinga gabo o ya hendi mani sababu da ken kinoyi lenki kotake ore munga alihara no sananodi mani sababu da ken kinoyi lenki kotake ore munga subhanallah la hawla wala quwwata illa billah kibringa kan soni sota na kana yi ogan kawana kenya mundu bari Allah subhanahu wa ta'ala kin da khirin denya a ci ono du tangaba ka jahannama yimbinga inde ke bi aswanga ni hadamaden kilinya ado gire faren ka jabi kisido ne maga kamma nanti sire su gadi nagana nyananga nagana su gadi iwantirin dini an nagani honunga adam maren kliya da usuna kini kono hulai kinni igunyai kore marandana sugari annan tabari an mare honun mure anni marana allan kannen koyya ina yagaren katirin dini minnai iwa yagaren katirin dini an kina mare honunga ya lankin kada kun koro su kan mugai kibirin abanan da sugada anna ke kota kane anna tagundi gelli duna ke no gondi sirebe an anan koren manati allan kannen yai na alla kallen koyya na faren kallen koyya gelli duna ke no gonda an taguna sirhu ai sen sirhu murede gelli duna ke no gondi an ga neman kitana gelli duna ke no gondi ame da yin arono an kallenga aku ne ngarono an yin kollanga an ga ta kuno dingira iko sai go an yi me madudo ken dingira ta ran jigi kastemaniya an da gollenya da bari de an ga daga na bera yugo ga ga ken ga nimi sumberanga an yi me ga wono an gan kiten kinyi amma jigitin nanti an kin ngari ni kinye ken berai kastemaniya anda kembera anda kenya kane tawundi ken masailan to koy dunan bire ke meno gondi katto ga kinyana qiyama baranga masailan na koy kammo sasa una jatira gandillaga o hay jamane kibe yere tere be anga dalle memutu naro dinan killunya ramundiyan kallendi naro alla kitabe ke karangenya di kellemme gana daga berai par exemple landa kellemme wutu daga dingira no yiga de concours no dabar ne ga kunu be no me hirimbe ganyana kenya gane kurana karamunga
kelle me ganati karasa kulane remmenya hay ken ki aga ganye amada haba tare do nyagali hay zai suwati ne kelle me hulane mana minna kelle me hulane habana minna zai suwa munduni ina rangari iya gande daga gare me ke mara alha mo bedi kada jikku kille ke be kamma kenya gane qur'ana killenga kenya gani farin sunna sallallahu alaihi wa sallam ona masailan kakini gadi sirebe garanga dalle men kanga da mara kiti ya kamma kebe Allah kallon tari farin kallon tari awanki ne na kace mane awanki ne na kace ne mutum biranya ire masaila polisi ganari sirebe hollaken asasa nalli nan hollaken na kunku nanti polisi yani anyi me ganyane alhara be da anyi me bani ana ture nti tellement que butun kutum ma yo go focaliser ne ya kanne mara abutun kutum mara wa polisi ganari ganan hollaken kunku ikunta hollaka ke merini da bahe ke na girindini bakka itabane iunan kam makake no wonni mi abi dire idi wulli jorin to khamene ha wati hayduna wullu nyaire jahannaba kallun nan buran takenga iganaro kake no gondi gadanni alhara sulinan kitullo nan palle kundunyai ina jologongo to ina ran kitunga igan kituku sisini sikele igadan kituku sisi kenga kebren Allah wa gandu yugo bandina wa igaran kake no gondi gadanni alhara sulin tan tirindinde eske mo suronde wadi badugun nan jim mo nya suronde kella kentaride wakake igaranya nyam mo sudi garanya mo sudi wa walla meri kundunga dura masailanya haike ngare wa Allah ti odangani ati mu'mininu kadagaru tanga bakka jahannaba yimbenga aga yimmenu aga daga korun tuka kumante ka gume su dadi anna hamu nanti anna nan kore marake duna do kibire no gondi anga da duna ne maske su sunyangi dangane anga ma Allah kallon ku yasu zero anga ma farin cunnan ku yado kafun cumbana wa alqiyaman ko to gana kinya qiyama beran kai an ken cara nan ta danginanga kullum mutaqore kam mo nanga danginanga kullum mutaqo kullum mu an ken ngana randu gollun curan ken nyimme do sallon timmantel lande sumon timmantelli mashallah ay nati ke karsa gona gollun ay timmantonni Allah nati meleki anon danga kadara garan daga rondi arjanna lemmu ngasikiti karabanga ngana tinka ma Allah anke nyama tilenki ko ta kanna kitin butunan ku mondo menaga ukuma haikeide uku haba haikenke uku bireduna no gondi inanke ngalla ko yoy ku ide imu annabi nyimme kera killen ay ma ko yoy ide o ya renga imenu wasallini wasumunu ngai ma ko yoy ku ide kam mo goni kusara no garawai daga nay go ku sakko Allah wati ni meleki anon danga na adin chage kullum mu ke Allah ndi wari jara gai ida kuma ho aga me ho gebe na kina ra kuma idan na kuma lemme aga ku hada mari magana timallin ne kina gai ngai da kuma aga me ho gebe na wutu na kini aga ku ngare aga kum ni ke Allah kallen ko kullum mu ya la ka kuma lenki kan jigiba aga kuma jigiti nan tileki ko tan ngare ni ba kebre ngai na timileki anon danga kadiraga aga na jahannaba surmunulliya kana surmun wutu aga ni streke aga ni hanama aga ni wutu aga ni sitta jahannaba imben nondi aga no armen ke daga kunchu ko nan tenki sibakka kengade nga kuna no gadi ire mun korondi dinan killen potele mon tenya kamma tauhidun killen ya kamma allan kannen killen ya kamma geliduna ke no gondi wa me man kitana wa alqiyama ga khallin mi kengal harai ko take bi hada marin min shuga fini nafsi nyonki soruku benu gada kari irin mundi ni wutu ni kuma duna do kene mai na to duna do kene ma marfantenya ni anta do mene nan digiro Allah kallen yari ni ya hadu annabi nin kennen battenya subhanallah alqiyaman ko tan ai wati ni saranun dan ne kari tannen ku ne tun kan yugun ku ne watin ya wutu na ro kullum muhabanu yin kullanga lemmu kubenu gadi habanu kubenu adu saganu kubenu igadi ire munu ngai giri jikundi to qur'ana jikunya parce que parenda kenya ko tisere ne maga kama ati onore munu ngo oni jikundi hinu sikia hinu ku sikki kunni kannanga ati Allah kanuye adu faren kanuye adu qur'ana karanye onore mun jikundi ko hinu sikia kubenu gadi ire mu korondi kiya kama Allah banan kago na Kenya kuya na faren kanuye na Kenya kuya na Qur'ana karanye na Kenya kuya
alqiyaman ko tatun kan gon ko ne ngawtini nan lokun cara non nyen kollanga kenyani agino be sugari marandana sugari anyi mena sege sege ne nyandu kamare lenki ko take alhamdulillah anke pai an kore kido mena ga tarendo habe gaiso hayne kama agada ga kore kido mena ga iyo gonu haga daga kundo nimi sun docteur din pai ngairan tara sagene nalle kharide nalla surondire kakun benu ga dire ndi kamani to ga da ngani kenyani agino be si me garo men na kurosi lenya du kamare yirendo katti kurosi ndi kotan kore kurosi ndi kotan ga kinyoloi kota kebe nimi su garanta ga suroni kota kebe yaran ji garanta ga animi sun korono kembere nga ogan yoga sigi no go be nan dangi mare ke no gondi lemme marandendi kenyani na utu lemme nguyinga na kinye sino tamiro hillo nan daga wara katti tampille sinai ken no gondi ke lemme ke annan kawa marana kan ngali haradi daga na utu tammu ke do hillo ngonyo ga dangi no ngani nga ona ille sagene halle honne nalli digamen mutu no ngani kebrenga onari digamen kini ori nyagare nga kendi aganari nalli honne koni oda ngani kendi inshallah farisene digan kanenya ni kisiru ne maga kamananti lemme nguyinga na kinye sino tammiro hilloi nanti kem pagati ya lemme ke ya ren takkanna hooti kem pagati na simma na ikeni yugo hore nyai kem pagati na rona in kollande nanti ken ya garen kore nyai wa kem pagati ya sarana ka anzuru goto indan na gani sitiem pai kem pagati ya na koroti kem pagati na masalan o hay jamane ke be yire lemme ngana kinye kem pagati ya hari kharalla ngai wasa gani tinike ta kanna wara ay mera wada gana tidui ay mera wari ni tudui kem pagati ngai har ni kinye kharalla khoronya kenya gani college na agana kinye kem pagati ya kharlem nga kinni ay miyai wa kem pagati ya hay duro goto kem pagati ni me khaire ada sirwan maga kem pagati ya do tarallen churunga da mekita alhamdulillah kem pagati ya gadaga do aro tarallen burunga da mekita gadi duro goto yi hayam maga de sarana kube nure munga wakati ngai gama dangai kebire nga kunnan kawa maninyana kube nure munga dangi kenga na ndubutaka igana kawa mani bane soli soti tanai gan kawa dabani kebire nga owarini nalli zigamen chembende kati ore nyagare nga hawasise lemunu benu ga sare yere ko yikum ke lemungi ga maga gidire mun kita ado sarano benu ka kallunga koro nan dangi kungani serdu bedo nimisi be la kunkita la alla kenne na maga dage ga kita ore nyagare ken nugudun kullu go be ga maga katti ime tananunga agara waki nyande ni katiya agara katti na go benu koni sonen kan kannendi anara kutten ka kono dangani onsen kannendi hawa Oui. aywa sise bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Voilà, moi c'est Awa Sissé qui habite dans le 94, Inch'Allah. Ce que moi je peux dire concernant ce que notre tante Ramatou a dit, c'est que l'éducation des enfants, elle est très importante, Inch'Allah. Parce que, comme on dit, surtout pour une femme, si tu réussis l'éducation de tes enfants, c'est le paradis pour toi, Inch'Allah, dans ce bas monde et dans l'autre. Et si jamais tu rates l'éducation de tes enfants, c'est un enfer pour ce bas monde et dans l'autre. Que Dieu nous en préserve. Maintenant, ce que je peux dire, moi, par rapport à mon expérience, c'est que ce qui m'a aidé, déjà moi, avant de l'éducation que j'ai donnée à mes enfants, c'est que moi-même, mes parents, depuis que j'ai l'âge de 7 ans, ils m'ont mis au cours d'arabe. Donc c'est ça qui m'a aidé. Et donc de 7 ans, comme on dit, de 7 ans jusqu'à 11 ans, l'éducation des enfants, elle n'est pas très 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 dure. Mais comme elle nous a dit notre tante, c'est à partir de 12 ans que là, il faut vraiment faire attention à nos enfants. Mais faut pas aussi attendre que l'enfant aussi arrive à 12 ans pour dire qu'on va commencer leur éducation. L'éducation, elle commence avant 12 ans. Donc moi, le conseil que moi, ce que je peux dire, c'est que il faut vraiment être derrière nos enfants. Il faut discuter beaucoup avec eux. Il faut leur montrer la crainte de Dieu avant tout.
Et faut que Omerinia Munafari quoi. Ngeti Munafari parce que des fois Oremu Kenundi Okanu, mais à la maison ils ont peur mais il y en a qui celle-là ils font des bêtises. C'est ça Ngeti Munafari dans le sens où il y a Kanu et Oterinkana mais il y en a celle-là ils font tout et n'importe quoi. Donc c'est pour ça que Omarati, Oremu, Marandi, faut pas que les enfants ils ont peur de nous quoi. Faut qu'on a Allah Kanenya Koya quoi. Donc comme ça, même si ils sont à la maison ou ils gardent celle-là, ils gagnent là, même s'ils sont dehors au Kouganta Tibate, ils vont avoir peur de Dieu et ils vont pas faire des bêtises quoi. Mais avant ça, il faut les mettre, le conseil que je peux donner de ma part, c'est que depuis leur jeune âge, il faut les mettre au cours d'arabe. Au Marathon, ils sont à l'école, c'est difficile, ils ont école depuis 8h jusqu'à 16h, aussi on les met au cours d'arabe, aussi c'est difficile. C'est vrai qu'ils voient Tampiniste, mais c'est une bonne fatigue. C'est mieux qu'ils fatiguent maintenant que toi, ils font tout et n'importe quoi, ils gagnent, ils mettent Tampiniste, quoi. Donc, au Soulahan, notre intérêt à nous tous, il est dedans, quoi. Donc, moi, c'est ça, c'est une qui quoi. Ok. Alhamdulillah, Kenya ni mashallah. Kenya ni ile mnehawanga da ko mwakede. Kundun kanira. Asa hare ado solution. Kibirenga mareki anta joktene kati aga kinyene. Sino tamiro hillo. Kata aga kinyene kenganga tu soninkondi maneko iti doren kaya tagani. Aga nakawa aranta kameragan. Parce que tammo kedo hillo kita, ahara tawa kempagati ya kita. Agadani yere do kati aga kinyene kinga, angada tumu allan kannenga, parce que farenda kinya ko kise do nema ga kama. Ati ore munga yo winga na kinye, sino nyeria, oni nyamari sallenga. Yere do kati sino kunyeri yimega kinyene. Anga na lernen pai, alla na kalihana, ta pulai. Parce que anga na hai, kasukabi, Sareng dan gilina kene sarellen kandi asuku kabi kibrenga delike nga movement su ga dabari asuwa fase ne lemme ke kama baskiada maren men kolla ana wakati memory nya ga no gondi digan kanno benu ga kunni asuwa mugini anga da hada maren men faisasa hada maren me ajono na mugiya dinan tanan ngari par exemple sasa serenga na ibiten no gondi agana ibiten di mankan kanne ngana bugu atoro kiwa mankan kanne ke muku me antanga la bitekeri ka mankan kanne ke gati no go bei awa mundunu agati tara bei kebere nyani yare nara ngari kendi kebere nga hada marin men jonga na mudia kebere nyani anari ngari kebere nga hay biteke be no gondi kita movement suga dangini ken no gondi asusuwa zono yin kollandi gelli ken parato ko yoga na tikkat me mona nga wo enregistré na no kon ama saylan no way kundunya kibringa conseil nan kawa kinni kannum plani idan kawani iduro goto mo gosiringa hini yogonu dantantu wadi par exemple yagare asire dum pillo na isi lemenga hini yogonu wano an kawani du la tondi bakakuma kembrenga kan conseil nan ke maranga kawana kini lemunu ngakku benu mara surtout obati wakati beli sasa Kenya gani internet kiyenu kudo telephone nuku idagana wala saranu ngan kawa iduro goto yenyana wala saken na magaro lemu pakelen de gelike imparatia parce que geliga no gotili saro ku ga ho to saranu ku ga ho to dabarni asustu wa jouene lemunu ku kamakendi surtout téléphone nuku igayi benu no ano gonundi voilà kebrenga est-ce que quand conseil nan ke mara anga mulla na kini sarano benu ganongani. Moi, les conseils que je peux donner par rapport à tout ce qui est téléphone et tout ce qui est informatique, faut pas leur interdire complètement aux enfants. Parce que si on les interdit complètement, ils vont aller dehors pour nakita halal ou haram, ils font plus de différence. Maintenant, moi, le conseil que je peux donner, c'est que quand les enfants ils utilisent que ce soit les téléphones ou l'ordinateur ou autre chose, c'est que nous, en tant que mère, on soit à côté, on soit avec eux. Pas avec eux, on peut pas être avec eux 24 heures sur 24.
Mais par exemple, il y a un âge limite où on peut pas, par exemple, laisser un téléphone. Pour moi, pour ma part, mon avis, on peut pas donner un téléphone à un enfant de 12 ans, et puis cet enfant, il est sur son téléphone jusqu'à des 4 heures du matin, 5 heures du matin. Alors, il peut même pas, parce que toute la nuit, il est visé sur son téléphone. Mais mais le téléphone aussi, faut savoir, c'est comme le couteau. Le couteau, ça peut faire du bien, ça peut faire du mauvais. Le téléphone, c'est pareil. C'est à cause du téléphone aussi. Parce que ton enfant, il est avec toi ici, mais sur son téléphone, il peut parler à des gens qui sont jusqu'en Amérique et tout ça. Les gars, des fois, ils vont faire la même chose. Et c'est ça qui fait qu'on a beaucoup de problèmes dans l'éducation. Donc, moi, je dis pas qu'il faut interdire les téléphones, mais il faut donner des conseils aux enfants comment utiliser le téléphone. Il y a des sites qu'il faut pas aller dessus parce qu'il y a des choses qui sont haram. Et voilà, c'est tout ce que moi je peux dire par rapport à ça. Yebo. Voilà, Kenya n'est pas à nos côtés de Kundu. Voilà, c'est très important pour Kati Saranonga. Voilà, à Rossireni, les Nime, Koi, quand parati Yimes Rossireni, téléphone Nime Gankawana Auto. Est-ce que par exemple, Wangana Haisata, l'Emnengana collège que je passe, Sina Hanake, Aswenda Bonem pour Wentempai Gillino Nye. Sina Hanake Kinga Anankawa Awalla Nonga Hilo, Anankara Hilo Andaga Chendi Ali, Chembrenga Datu Nanti Comportuma Begai, a comportement ke alhamdulillah dan nyagalindi Chembrenga Lawa Aisa ina haranga na téléphone bekina na maganya téléphone kebe araga daga na duna momentu yala na lian nanke nyimbe koboka ke no gondi nan to ta gunu est-ce tamman me télé ujine téléphone annan kawana kenya gobo na kina iba wal man nan kawanya na kan ali harabi anda hamon est-ce qu'elle a il ta question là? Par exemple, ça l'enne mouinga na kinye ana l'âge de 12 ans. Yo bon. 12 ans ke. Ça sine hana ke agana i wena ku 11 à 12 ans. Oui. Ana to her ni collège ni ku jopa Kenya. Yo bon. Igana collège ke jopa sina hana ke. Est-ce que obligé nyana na téléphone sina ike ngawa? Walma Allah wa walla sina hana ke hilo ana ken to ko kunduni ngana nyanga ma téléphone sina yi. Koyanna li haram pay na hay hilo geli agana nyaado trallemo benu gari ni fréquenté geli agana nyaga kille be mutugo ya comportement na hay na comportement nya hay hilo lo geli agana nya comportement na sirengani wal agana killu au killu benu gama anya galindi moi le conseil que oui voilà yo je kan conseil nan ke maranga kawatini. Moi, le conseil que je peux te donner par rapport à 12 ans, si c'est tôt ou pas, na Téléo Kinia, pour moi, j'ai dit c'est important parce que souvent, dans la Haï, le collège, il est loin de la maison. Donc, Halo Imeno, si on a besoin de eux, parce que les horaires du collège et les horaires en primaire, c'est pas la même chose. Donc, toi-même, c'est à l'école, c'est en retard, hein, la relais. Donc, de ce côté-là, c'est important. Mais, pour moi, à Ganaro Kanji, là, tu peux lui récupérer son téléphone. Parce qu'il a pas, pour moi, à 11 ans, ils n'ont pas vraiment besoin d'un téléphone. Et il m'a, à cet âge-là aussi, il m'a gotosli, donc on peut aussi contrôler, plein de choses, quoi, au téléphone. Bon, c'est vrai qu'il faut, comment dire, il faut pas trop les contrôler jusqu'à ce qu'ils vont se méfier et qu'après ils vont cacher. Mais, si on voit des choses sur le téléphone, on a c'est une divaté et tout ça. Bon, Andy Kenya, est-ce que c'est bien? Ou Andy Kenya, c'est Kemakawa. Bon, plein de choses comme ça pour qu'il y ait une confiance entre nous, quoi. Voilà. Voilà, c'est là, c'est là, na taoun, na diga moi, dangane, andana masala. Yobo. Anna di hakinun ko imei. Wal magana na kusanta na kribene na kasa bakasel lanye. Aïe. Parce que non, quand il faut beaucoup discuter avec les enfants. C'est génial. C'est là que c'est ça la solution. Parce que c'est là quand il y a la confiance entre nous, il y a asu konananga. Mais la katanika et tout ça, au contraire, il urunana quoi. Donc même il va te le sorotana, il va conseiller bon des fois il va gemu sresuru, mais des fois il va gemu soro qui irono
dans les problèmes, quoi. Donc, c'est nous les parents, c'est nous la responsabilité. Donc, c'est à nous d'éduquer les enfants et de les conseiller. Ketunde l'antiro sorono, kainde l'antiro sorono, c'est les chétans, tout ça. Donc, faut avoir une discussion avec les enfants pour qu'ils aient confiance en nous, quoi. Voilà, à toi, karango, kubagoro, kebeli. Okuni lepingana, oburenda bari. Anna kawan makenga, anna raga, anna katumanga, andi hatai. Est-ce que yara kuyere jamane ke yiranga na Kenya limine ngana tronina mana bonondina? Ali bonondina. Ana bonondina. Ana son domaine kawandini me. Ana son domaine kawandini ka tanke nsara na yobo. Wala kenna talalla tondini bakanga. Yobo. Parce que shaytan na an konna wunya rona son domaine aken yobo. Aho slenni lemono benu ga sare re ga goro ire. Ikuna nenendendo hinne nyatu. Yobo. Anta son donkanta ko iniya. Ampinne ni ya anni nene yobo ati tintondidu khanga ti anni kani kapuni wendi tanni urunu bakanga dubane c'est ça la gamdinga ina sella nya kanna dinan takanyi me yobo wala kenya sababu ana to lenga be ga duguta sarana ngare wala kedre ngalemme nguyinga na kinye sino kutamiro hilo farenti kitero ni manga kama ati lemme nguyinga na kinye sino tamia ati agana baranan challi kem fagatinani ati anna katun de bega gani anna maga jogire katun de bega ni anna maga katun de katun de bikke bega blesene igatan na katu mata anna konnan katu mangarandu hate me anna ngalla o ku saranon pogebe lemme ngana golle dabari kebe gani dunan kibare ngai agada ko yego abononda dunan pinya gani ona raga na ona katu ke ngamo bodo hata bakkai nka gana bara allan tinga gana bara sallenya da banona tika hinga ille ma ngala gara kota lemle ke anta dangini nan ken cara makanta dangina nga sokore kemre nganga anta daga nanga kebe sokko annan kawa hera kata ke nan gemai wala kemre nga sasa na utu tino kutamido hillon qayradi segene daga nakam mundi kemre ngoga mulla na conseil be kini sarano ngaten na ganedi ini mo gontu kem parati ya mo silisilinga parce que kem parati ngale munu ku yinga na kinyekenga anga tu hai sino ku sikiana ndaga wara sino tumi sino nyeri sino segino ku parati no anga da igandin kabila tukini ya hajunta di wapi gana ngayo yinga kinyo kati kum parati no tani wasa gene sugandin de nyana igandum no gonondi kem parati nga wa mundi ni sara no maga ini duro ko to munu nyige en khibarenga ini hakele to ko kendi mo gosiri parce que dulle ni hoyi gwai ana hadamarin menga na hora gunya mana par exemple lemno benu sara non pai e sarenta kanchedo habenta kanchedo kemre nga lemne ke gana giri karallaranga aganari arikan no gonde ama sare ni nonga ama haben ni nonga ni kigande ga ama kenni dukane no ngani kemre nga eske menjangi gana invite nanti alli ndaga igira nga dome lemne ke awada gana manta daga na est-ce que olium dike gana daga do kem menjange batte ta hana da invite daga da batte ngai kandi i ayige da batte na ahu kumbene gadi agana gira wate le da batte na manta kelle dai awada gana da batte na batte na hada maremme na to hada maremme nya amme hada maremme sana kenya ganni gandi ni wakati tu anga mammo gontu tanari nan kobo o gana giri gadi ona ile tini ore munu ngai batara lemmo benu ga do meiri jamba est ce que no yi mena ndore mun jamba ba matara lemmo ko andi jamba ke no kunne na mulla gelal la gai hibe kapai katti sara no ngai gi hakelen to ko ken no di mo ostringa. Donc, par rapport à ça, c'est nous-mêmes, au Remu Jambana. Parce que c'est vrai que Igama à Toro, si ils n'ont pas ce qu'ils veulent à la maison, c'est vrai qu'ils vont mourir no kutana. Donc nous, c'est notre responsabilité le mukitana, faut que au Gimarana quoi. Parce que souvent, on va voir qu'il y a des enfants, quand ils partent à l'école, des fois leurs vêtements, ils sont pas propres, des fois ils sont fatigués parce qu'ils dorment pas, ou plein de choses comme ça. Mais même là, à côté de Dieu, il va nous demander à nous, c'est pas, il va pas demander à Cathy pourquoi t'as pas éduqué les enfants que t'as vu dans la rue ou quoi. Mais un autre il dit oh il nous remou quoi. Donc l'éducation des enfants elle est importante. C'est vrai qu'il faut pas les gâter aussi il y a non. Mais il y a des choses quand même il faut leur donner et leur expliquer quoi. Moi c'est ça que je peux dire à ce niveau-là. Oui, ok.
voilà Kenya ni sarano ni haklen to gani mo kosina par exemple hari ra mo be no giro ndini diga daga na parce que ken fagatia iga kinye no ngai wa crossing dini wa me haini par exemple anke kallenga nai daga na kota su ado to bogonte ube pantalon bogonte wal makenga hiya wa daga na ira muku menu mala be mo kosina ira menyi nesu nyukinni in kolla ni menta penni nangenu aga na giri sanni lakenta yankini ya henta yankini est ce kelle mina mena aga na harro classe ni meno gonde est ce kharalle mon tutunta mo kenai est ce kharam mo ni mewa valeur lonai par exemple anga mulla alle menga suronna valeur lai suronna kawa ina ndankai est ce sarana ni mema khawana valeur lire menga hilollo est ce hadama ogana mare ke no gonum pai istasa kundu est ce sarendo haben pogebe est ce hogabe mana burenya kanunan koto dinanta lemmu ku yimme par exemple adana ni hari ho yimme dan tamma lemme kiri bucunno ku benu yimme nu gamma anni gemundai ira muku benu yimme nu gamma yanki anni kurandan ni passe anni gemundi maro ku yimme nu nanyi ga daga na foto me iyankin ten kullen nanyi to hono ku benu yimme nu gamma inanyi iga yankin iga kurana yimme hara gamanya o valerin te kundunga lemme ke yimme walli ngono duda ngani nka hari to hono ko beno yimenu gastandi mat kunyi menu simenga bogo ananya kasarando haben yimme gawa magano ngani est ce kelle me ya renga na to munini alhara yogodi aya rengi imenjangunga undo to huturu ngada gana ido iranchuru ngada gana est ce lemme ke susintari ni ruwa ya gada hammini aya renga lemunu ku kutunga linga gada ngani ina to usire londi ina iranchire londi ina igande sire nyiga mesere Allah yimeda Kenya turati la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha koyi intahu wajibini hada marin men kama kebe segantan da koyi nan maga du wo wajibi bidu kama kebe moyengan tanda ngani kebe moyengan ngani annandu kempendi ken farkinne wala kanna maga ho ga bar kebe moyengan sasa lemme keti anna ngani waketo qabla mulla aho sire maga tigriba kinyin kullandi annanti adanga ne lemme kenalli aganari anna diga mu adanga ne ti hinne nga ado mogo mogon tawu a lemme hulane anya renta ya kira so kundu ke kunkuru a hain kama nka insha Allah an yi mega na salli anna Allah nyaga Allah na ho suki ninke nan pa bai ina na hari tinga kinna Allah ga ma mi asin nyamin da Allah ta nyananda kibrin anna lemme Allah kallin ko ilemme nga asun dum min da na di mai mina tawhidun nkillenga anake mutu kibrin abire kai meno wandi ki su gana harrayi an ga konsayi nu kube nu kinnai na tokotin na li haradi a watu nanti duna ni koto yi adon noye nyai kebre ngani mena toko a konsayi ni daga na honne kelle me alhamdulillah Allah dunga magasu a warmi daga ti hakkilenga nka anda warati me ke al haradi kundu aga na haran tirin di kebe ga gari aya ren kawaya mo yen kawan magara anna kitanaga me antarono atara est ce kumbeno kelle me ganari nya alhara tana dai me gara waki tana ki kama wa yugo tana par exemple lai me ya renga taralle mon tanami kun kawa mundu ku benu sara non fa junan tay ma i men wada gana ina mundu i men na daga to surun ko boduda ina daga iran surun ko boduda ngani kebrenga anken karalle ke ganari nya ken alhara di est ce sara non adi juwa ba ai ken alhara da sara no ku juwa ba wal mai maduda tagwa parce que lemme ke ganari nyam mo yogodi ina ti kelle men nyim maga ka kera no gondire ke jikku do ke jikku kamanya ananyira aga bakka sella ngaga kubenu ngalla adanga nke maga ka kera no gondanga nyana alhara no benudi bani hisi parce ya renga tralle monga kunga nyam mo be kebre nganga ntamulla sarano na konfa inkiniya kebe anganta mulla lemmen nanya alhara yogoda mbagan kitengure kebre nga anje mundinaya ko hanan ni kan na sarano ni hakilen to lemunu ige wagatinu nga gandu be ni dan khawihan par exemple lemunu ko e gana kinye ken faqatiya i wasu gandin ni gandu anni de mundi gandi suron to ni genga wagati dine anna surprise nyangiya anna igandu yogono go banni ikiya ina kun khaiga kenga to ko iya gantar ni bonko kenga sellana parce que jamane sugare adi ta mo yani nka kebre andi de mundi kenga kubeno gani hosuron to wagati dine igandi suron to ma ina kuniga nan nan maga nyaga nan ti wagati dine kubeno ga sungiya anni ikuma ken kai
na conseil kini sarano nga gadi ini hakilen to gadi mo gosiringa kenya gani lemunu nga hetu hataren nokku parce que hada maremme no lemme adu hate ku yani hokotenga anga da ho su kita duna ke no gondi hilo anyi me hate ke anga kibiruna ada anga kibiruno anno lenga lemmen parce que faren na kenya ko kisiru ne madaka mati hada maremme ngatini ina bure ati man nan magan na bure ke anga da kibe go boy gande anga da iga kallen ni kenya yi anga da kibe go boy rame anga da rampatenga an kallen ni kenya nga o yare ngai sarano mpogibe iwa kutunu ire mu ngai na difference ire mu I hakonya ni dullensia etu hatare qotansia anani ranken cara na ranka gama go bona kiniya eske intala gana mundu mo gotanari kebere nga keno kunne gelli conseil be ga manda mulla na kini lemunu benu ganonga lendu jaga tubunnu ni ini hakilen to gadi wala sa perdi na maga dage kitakati kane ko yagada o hanon kita mo gobe. Moi, le conseil que je peux donner, c'est que, encore une fois, il faut faut donner des bons conseils aux enfants, il faut bien discuter avec eux. Et par exemple, Natou, aussi, ils ont des bons amis ou pas. Moi, l'idée que je peux donner, c'est que inviter leurs copains et leurs copains ou leurs copines à la maison. Comme ça, ils vont me rober Allah tout nous. Donc, si les enfants, ils sont bien, bon, tu peux être ami avec lui. Mais si tu vois que il dit Koumania, eh ben, là, tu conseilles ton enfant, tu dis que il faut pas qu'il marche avec ces enfants-là, quoi. Moi, c'est ça que je peux donner comme conseil. Et l'autre conseil aussi que je peux donner, c'est comme, Angeli Komorobé, il faut qu'il n'y ait il faut qu'il soit bien habillé. Parce que c'est vrai que c'est important à l'école même. J'ai un exemple même il y a pas longtemps. Il y a comment ça s'appelle? Des fois nous il y a des choses qu'on va dire que c'est pas important. Mais les problèmes ils peuvent commencer comme ça parce qu'à l'école ils voient sous Korosimia. Ils regardent si les enfants ils sont bien, s'ils sont pas bien, les professeurs ils voient qu'on met dans tel enfant un tel enfant il est comme ça. Mais jusqu'à il voit Korosimia tout il met dans le dossier. Et puis, si c'est trop, il voit un dossier qui est assistante sociale. Faut que les enfants, ils manquent de rien, ils partent à l'école, ils sont propres, ils sont, même si la maroukara, le musulman, il doit être propre. Même si c'est pas, le haramareme, faut qu'on soit propre. Donc, quand ils vont à l'école ou même à la maison, même faut les habituer, même à Kano, c'est pas qu'ils vont à l'école, ils sont propres, même à la maison. Il faut qu'ils se lavent, faut qu'ils mangent bien. Comme ça, ils ont été dans la demi, ils vont grandir avec, et puis voilà. Et ça sera une habitude pour eux, quoi. Voilà. Voilà, Kenya, la conseil qui n'est pas là, on a dit, haklen to le mundo keno kodi mo gasiringa. Kibringa na tu lemlenga na kinye kita nandangi tamuro hilokati tamuro sikunu na daga warakati ma tamuro faragoni. Sarano nankawa kan durogo to yenya na lemunu ndangani kempagatinga kibringa na utu gelli kan nogonga. Gelli kempagati ya anni tongo anni ibire churondi I duna surondi ni ukumbane surondi igantar ni lasame ibire chenogondi. Kibringa oga mulla na conseil de kini kati sarano na marenga ajote ne gelli kan nogonyari kati anga baka telanga yala anke nyimme anke nyagare yimme di ihaba na kango khori anke nyagare yimme anta gillina kribe lemunum paba yin kollangi digan kamburun ben taga ko nyimme no durun do mena kawa kana joppa na ga yimme no hulaido parce que lemunu ko hay exemplaire no to ka ko nyimme no hulai aga na yana anti sagan do habe nyimme yimme no gana giri kainden kabilan ci suwa ko ni meda ngani est ce que kullum mu gana hari bugu sellai ke tay waka kawana saranai est ce que sarano ku imeno hilli durum makawa meyo lemmu ku kantar ni kawaya kimrenga ngana arjiga mullem mendanga par exemple iko ngana se yagaren na khribi ayin kollandi yagaren ka gana se heyi gondanga ni gon kana khribi ayin kollandi e kibrenga sagen do habenka allem ne kera angana se hadanga na gadire nan kamma lemmu ku gare ni dire ga kamma baske yagaren na ga ken ngani harari kibrenga na mundu sarano maga hide gani mankanyenga sagado habe ona duro goto kenno ku kanu kuno gonendi ona kenno ku korosi mo gosiringa parce que diga misinga na gabo kanno gondi tan ni mare hono nga iwala samene kendangi yen palle gadi lemunu nga kedigani igan kawai rallondi mo nganna ke ntomoya moya gari manu
sara yagarunga ini idrogoto kemparatia anni tintondi katidi andina masala par exemple kan no wondi hibe gani kadun gollunga anni tongokunga gelina joppa kannanga hada mare me annam pakatinunga anna kunya korosi hidollo harati ni koto nyai farenda ken koto ndu magama osiri hada mare me annam pakatinga anna ken korosi kenya gani kan no wonga li haranu mo wonu kanga kawa sirono mo bedi awana na joppa hidollo hada mare me harati ni kannanga kenya gani kan no wondi na wakati niku anni korosi na kawa ke dabar ni ke wakati anna maga to tanga perdi na maga kapu sasa ankin na kawa sakka kelere ai anna ken chugulere anna ken kurosi imaga anna maganya sogulere be gana lingi danga ni tanni ina so par exemple so wakati nyimme ho sire nyimme ni kannanga na utu 20h30 no be 4h30 kunya ni so wakati no nyimme no hu hakikante nyimme nka jamane ke ali haram mo gonda do salli wakati no mo gonon dangani annam pakelen togidi na maga awara inanya inantori iyago ngama uro minuit na kinye 1h du matin 2h du matin ana soko kem pakatinga kinga lemme ngana soko kem pakation eske ille ngana kare kenga na tina mpurute gilli indaga karallare haraga na kinye karallake paske ken konni wai atambon tawutine agana hari kinye karallanga atampienga tokodo abatinga arawanya na sababu wa agaho problem mpoze ne lemme ke karangen nokunga sarano ni haklen to ko nokudi mo siringa kibringa limlinga anna demonda yadi illenga nakare gelli so wakati ni duwa wono benu agan kawi ko nan yinna na tongono kunga gella winga makinye kui anni ko na da ngani aga nay kinye ne kum pakati no make takati tamuro hilunna daga warakati tamuro karagoni ay medo kunde miketa kunya na sugenya yara kendi keta warantara sakada miko warantara gille ga miko kibringa aga nay gille kan kondi duwa wono benu agan kawi ko no paske lenki kota ke woy menu durum pay kamana me gaja no woy menu durum peti konno me danga ne konne koy ngatel man ke shaytan gana hesi hada mare menga nan bonon dina sanga na sanga kenya ni Allah to ni hin koni wakatin dambenju oni hin koni wuroni hin koni kiye wakatin dambenju wala sakonna bureke agara wayla to no bakkoy mo gombe kebre nga ona lemmunde mun dikenga kibre ille ngana kare lemle ngana giri angan kawa kebe kono adangani kenya ni sennagunga lama gunni medina anta daga na sennagun palle kenya ni gati hada mare ni agana baligha ho hana bega wajibi ni akamma kenya ni ani limanan kagunga ana ken sembendi ana ken khalas ndi hilo kemre nga gan kawa kitu no be na gan kawa kuntu no ken dane koy senna anda mugoti an challe salle lantanya na hilolo mannan chunwa wala kibre nga lemunuku igana baligha gunan kinye katti baligha gun wakati nga keta yi hakilulliya kebre nga ngan kawa hibe no tongoni ya daga yere do katta iga kinye ne ke nganga da kusu tongo ya daga na igana kinye kunga keta maka kinyan ken tara nan ta kandu tampindi ne gado paske da demi doren kayenyan tagene kebre nga gana giri anan kawa jonko ine katti kanna nga kenya ni laga yan kiranga ana krisi kebe ngalla igana hari ta gu jamandi la kan timen maka suron ni no gonnu laga na ida giri gellile mina ko nyari de ando kebe gama giri gellile mina gondi an koro halle nalla samana waqto nan kamma mo gosiri kebre nga ni tongo senna gunga angana ya an gara Allah kin anna maga bugu abadan ila maga iganden kelli rakinga ali harasulille ngakare nani igami rakinga ki nani igami iya gonya anni de mundi kinga ngalla kusugoro nyogoni wagilli ille ngana kare jonko yikarandaranga in kullanta penni nan ciro ya gonta yankili nan qura anga to kesu de fongilli gelli koni kebringa sarono ni hakali to ko kudi mo gosiringa kemrenga igana ibakay kan no wonni men kadi igan kawa iramu benu igan kawa sakati ya kan nyimeri urondi igan kawa sakati hibenu ado ille ngana kare igan kawa taagonu tikunu be kubenu kan no wonni anni garamundi ni kesuya kendangiem palle igana ibakka sellanga kadi daga na sellanga lamillemme adan kawa bakka kan ngali haradi ido kan yiramunan kawa bakka i comportement de likem parati anni kurusi hari itere mogonu annan kawa susu kurusina parce que islamin namaga idu khawancha way hotana nunga way nasara do yahudiya kunga alhara no benudi ngalen kanga na kunni meno hay subhanallah angana islamin lemmum fanni mela saminantina eske ken islamin lemmen yai kyale haradi
kebrenga sarano nan kawan o durogoto kuno kunni ono haklen to kuno tay mo siringa kan no gondi igan kawa taguno tikubenu adi gan kawa bakka tikubenu sellenga ono haklen to kundi kindangi en palle kan yimme no gondi gadi anni de magadi illenga nakare hoyi gummanu ado hoya garin manu suka humantenya ni igan kawa gollu benu dabarni anna kun koyya igana giribaki isuranunga anna maga girina an chuguran to kundunga anga wisaka alhara kebedi anna to kundunga nan kira kundunga uronde garanna ile ni saka kam maga di kundunga anna me ona me de mundikenga hoyi gummanu hoya garin manu igana giri be su ga dan yimme nan chuguranga anna ken churondi anna gemundi inan de musenna gonga parce que liman tawu atakandenya ni senna gonga ni do kende mundi kindangi en palle kengana giribaka no ngane gari sara yagaru ono durogoto lemuno kuba kinye kempagatinga oni tintondi kasidu soron kompolla kunga anga na historiranga to yagari manunga anne khiri inalli anga kubenu dabarni anne tintondi du anne dema ni iduna dumbire en churondi natu nanti kumbene kabu nyagare yigoya ni gai natu nanti gari ni ire munya sorogo igari ni daga kinan katare ngairini daga na Kenya dabari kembere ngagelli kempagatinga anne tintondi du andi na masala kadi anni kanundi katibonga kenya gani farin tunnanga sallallahu alaihi wasallam kenya gani yagunga ken pagati ngandi rawa masala nga yagun khibarundi ni kanundi katai girero katti hotana nungi inkolla turne ne bakanga ken pagati ngani meni tintondi katidu andi na masala anna kamyelia nanti keno ku dinanya ni ke farin tunnanya ni ke sallallahu alaihi wasallam an ken yimme na wutu gelli alle mina gunga nalli awara man yimme gari ni kinan katago an yimme katina ken da bari kan mo kan nali haranudi anda kunci so explica danga na haklen gara waya wutu aga hamunu agantare ni kwato akamma sarano onan kawo odogo to nyana ken no ko mo siringa no haklen to ke ken no kuno kunudi nga anamma nya wurondo kiyelle munuku surtout ku benu ga goro kita iho gebena wallin kollondi nanti ikunya sire koronya illa na hamundi ya gadi nanti lemmenga aganya alihara suli anta gorono ancarana in konsaida ngani wa anta gorono sarana waraida ngani na kempa mundia ken kasusu hamuni ya kam mo ken carana ni cintondi ni dui nanti nen ko ya na mo ta gon ko ya ti sabari yenga na hinnan ta gon ko ya kinga nanya iwatin tono katanga ken pagati ya sarano ngami iduro to su ken pagati ya an kenya ga makoyi an ga makoyi ya su iwada gana hota nanu nyatirindi igana ge mutarallen chirunga alhamdulillah igana ge muhobburun qaygari subhanallah Allah gana o kitibaka kenga kebrenga o wa mulla na conseil be na dengi katti o kubenu imenu ga digamunu ado kubenu ga terinkene ono hakelen to ore mundi wagatin kinya ono hakelen to gidide sino oren churu ku haykunu ku Allah da neman pokore nyanyi odangani surtout o soni ko nanti alhamdulillah nga oren churu ku beno Allah gadi kino idi hakili gore di intelligent o yimeno gami ragati o kitum piliani valeur keriyare ku beno gadi valerin tu kunya hayne ne gitin to ndini katibi gi nyani i khallenga kun kada na hari ni khalle kunna duna khalle ke bana irana kenya ko iniya nga intari ni la gara khalle ke koya parce que kunta Allah to inta annabitu o ku benu ga Allah to go kay farentu o yimeno no o kaman koya ono annabi nyimmen kille ona farentunna ona ken koya man mangar tellement que ore mun yimeno kita sasa ho gebe yimmenya kita nanti est ce que yagunyimme c'est pas la peine angana ho gebe trindi yagunyimme khibare ngayna te kunyimeno hari igama yagimme ira wato ko kundunga ni angana to ko kundunga allini mani dabari kenyani Allah kutenga kembrenga sarano yimeno maganyore munda ngane konne o yimmenon durogoto onore mongoni tintondi katidu ono hinnen koya wa ono dinanga ona ken koya gadi kenga na nyana nyoda ngani imarawuti nga dunari ado alqiyamah kendangi en palle hibe gani hoyi gummanun no kun kai na andurogoto enda bari ona gollem pogoten yimmena ku kama ana sara yarunya kama anana hayi igo nyimmen takanyimme kala yifundunga o sara yaru o yana kakidi urondo kiye kusuka humanto oyana odurogoto ono na ganen kiti hari hoyi gummanu nya anni wara kan no gondi gadan kawa gollu benu dabari haranga nay suron kompen no gonya di kunye meno Allah wi tintondi ni kasidu e gara gai iga hinu benu gan kawi dabarne ini dabari par exemple hibenu gani hari menage non di meno
Allah wi ga walla kinga hibe gani hari ni ira munga na kungusu ni gemundi anni wara kinga be su yimme gari ille ngana kara anna be su yimme gol khallen kina sere su gari iyal moronun nogonu iblan karnundi ira munga kawa orange ne mogobe anna kusu koyniya kebre ngana tu gari ni nyakota yugo kagumoy na tu gari ni nyakota yugo marandano Kenya ni raga na hari nyakagumoy kota be antari ni ila sama Kenya no na maga diga men gilondi na la tondi mo wayo go iburuna lemme hawa no kube gam maganga mulla na akahuke no kunne kati lenchara nonga. Moi, le conseil que je peux donner, c'est que faut qu'on montre l'amour de l'islam. Parce que c'est vrai qu'au Boutino, il y a des parents, ils tatinent Allah Serenyani, Dieu il est bien, Dieu il est généreux. Des fois ils vont te dire Dagasali, mais Ntakonomoro serait quoi? Dagasali que l'angrémé. Donc tout ça décourage quoi. Mais il faut qu'on donne du courage aux enfants, il faut qu'on leur montre l'amour de l'islam. Il faut qu'on soit proche des enfants, faut qu'on les conseille, voilà, comme ça. Même, faut pas aussi laisser les enfants traîner jusqu'à 23 heures. Il y a des horaires, il y a des horaires à respecter. Il faut leur montrer qu'il y a des règles à la maison. Faut pas qu'on c'est la liberté. Voilà. Donc moi le conseil que je peux donner, c'est que vraiment on soit proche de nos enfants. Faut qu'on soit à côté de nos enfants, on les conseille bien, on les éduque bien, surtout dans le chemin de la religion et faire beaucoup de doigts. On fait le doigt pour nos enfants, on fait le doigt pour tous les enfants. Parce que si donc, on fait les doigts pour nous, on fait les doigts pour les enfants des autres, on donne les conseils à nos enfants, on donne les conseils à tous les enfants, même dans la rue. On donne les conseils à tout le monde, comme ça va aller, Inch'Allah. Voilà, si aninda si masara nonga ida hamu yekita, voilà, kembrenga ngana isini lemmen dangani daga salle ke me hasangunta ube gadi, valer begayi, anda masala anna kunkon, anda ngana isini hadamare mendangani ana honda bari. Il faut qu'il y ait des gens, surtout Jamane qui les mounu, on a des gens qui d'abord ici n'entrent ni là ici pourquoi. Voilà, moi j'ai des gens qui l'engrais mais qui d'engrais n'a pas sali. Subhanallah, là comme un petit amourna. Sarah no ono hakilen to roken no kuli mo rosiringa. Ono hakilen to rokuno kunuli. Le mounu ko hajuntenya no ide. I hajuntenya no masala le marongo ino mulla yo mulla. O imelo gano kanuye ki ona ken kuyo no hinenga ona kon kuya. Iga sare jamane bedi nan kuro jamane bedi kuro ni haitanni ori sarano oy menu sarano de on payinde har lemunu kudo e butunu kara iro karammo no ko hay karallarano ko iga ali harano benudi kum payi hinnen ko ni ya nan noyen ko ya na duma ga yankayen ko ya na mogo ta gon ko ya kimbre no o sarano onore mu ko gani kita inno lingunga inno sabunga ifo ko hulandu ni dangani on dunge me dan na tu hibe gada mare ke kotondi o kamma ibe gado la samande gada gado tampinde il faut que on dunge me dan ngania on chabari mewure on o dunga yan khandi me da ona munye mewure kembrenga maranda no nyimenu hula yimenu khay menu duruku akan dunge me dan ngani aka gana dunge me dan ngani tani mare ho ni ku benu gada ga maga alla dungan ta ko ngai wasabati na ga kitundi ibon nati kenti kannen to ko yagaren kannenga yagaren nati kenti kannen to ko yibon kannenga Igon na sikenti du magayan kandini ya garenda ya garen kana sikenti du magayan kandini igon da ngoma tin hari wannan binyin men magade wannan binyin men sallallahu alaihi wa sallam adu magayan kandini asabarin tinyani aya jikunnan fasunta dinan ta tage honun su jikuna amanyi du korona ya gare kamma amanyi valerin turmunu ya gare dangane wa amanyi du honunu lemmen kadangani amanyi valerin fumunu lemmen dangane faran yake tsere ne maga kama hatta adana isallini akis marun yirina igastegene akamma arawai sallin yimme lelan ni doken yimme wala sallimun ku ajimin take igastige yake benyana akamma wala sa igana igrile mun ku ina maga garaba su gilli iga daga nay nan daga jogi kesu ni mo ta wondo kinne anyire mulla gana ni sumbu ani kis marun daga nani sumbunu hatta mai wai ko da farin ngari kisiro ne maga kama agada annabi ngari aji marulla gana aji sumbun al-hasan do al-husayn ai hasiya annabi ni ma tanki fai kamana lemunu nya sumbu kundu farin kisiro ne ma atiya
ati an kentalle mo nganti sumbunati ayi kentalle ni sumbun ati fa njabi kisi do ne maga kama nanti sere su Allah ta hinne anta hinne ko ni kasi an korenga na to anke an tarono arjanna di subhanallah quran finne me allatina kumunya rondini arjanna no gondi kubenu ga hinne ne me sarano nyemenu duru on finne me o gana hinne me yani kibrenga lemmu kubenu ga gane wono hinne ndo kamiyenga ona ken fuya o yimenu duru ona alla kanu ona ken tabatindi onno ngani kibrenga ni o yimenu na me kanuti Allah gana dunya kibrenga lemmu ku I wasabatini o kitun no gonondi kibrenga sarana sugari ono duru goto no hakelen to lemmu ku iro wagatinu ali bugu wagatinu igarono kandi wagati be par exemple lemmu ko hari igana daga l'école ke iga jopana lere be iga dugutana lere be sarana gotonte ke susu ka umante wa susu sana maga kayen no wandi agana bugu aranta daga nan ko tana agana sunanti igana daga kille tanai sui anyi korosini awi hakelen to kwali ta hana da nyandi jaga sedin chogondai ta hillandi adinya andi jaga sedin chogondai awi hakelen to kwali nkadanya ta hana korosin de manyai adanya ta hillai korosin de manyai lagarundinga kundunga atokoti mai kundunga watini korosin danan tike wasere suga gari tina gananya nanga nagana suga gari iwantirin dini an nagani honunga timbringa sarano ono hakelen to ore mundi na tulemunu ku igana siro uku imenu imara wutienya nikinga duna ado alkhiyaman kotanga ono odinanga ona kembangandi ore mundangani ona maganyo ore mundangani onnoy timbringa o wajiki nanti serinkanda nonga mberenkan cikillen nare ware idangani conseil be igamara iga mullana atahu digamu kui ewa cebrenga ustazi nganari killengari igadangani inshallah ewa kani omar serinkanda no igore yagare lemino gurse ora kunyi wadritin ke watiya odo serbeno gado me kinyagani ewa nautu omar matunga rahmatullahi sise adi ile mununchu ko montenga ewa directinga ke watiya khayme na manjanen kama kenya ni arajo dambe nga directinga ewa ngasimona oswanda mal matunga oswanda tringa dome ewa anke mbegala de ketringa kakunda meni fami kita mal matu ewa ndiga mu kuno gondi adu e bitenu ku su diga mun no gondi kakunda meni fami kita ino gondi ewa lemun mere mogo lemun qorondi mogo keso be ga maga lemun ko mere mogo kamma serra wa keso posene ba keso kana ganta serbe mogo kunyinde wa maga katimal matunga ba ewa kilenga awarante ni gele ke wakati hakumbe no gamuda na garakallo ma masala ngendo gondi oro kitembugu kimenga kinkilenga ma ewa nanti serbe gamulana lo alla warono sasa numéro nyagani 07 53 03 98 09 ona sagedi numéro 07 53 03 98 09 kenno numéro nga wadretinga ke wakati ya serbe ganani anganta ewa francis jamane no nga kakumbe no watringana gelire ma marna banginga khara france indicatif gana kempilara Kenya gane 00337 53 03 98 09 radio dambe international malmatu kitengure Kenya gane rahmatullahi sise malmatu sari siregarno me gatin kilenga tirne bucine be ko kuma kati ewa yere le munukuyi yebo lemunu ku o wala iwatini faranci lemunu yebo bo faranci lemunu angana hay iho gebelenki iho gebe kuma ngara ko mo kunya haka kinye keta iragarni wa jidi empani kinye ikunyi meno ga keta yebo bo conseil be igara kingutu i habanu adi manu yi yebo yala mini conseil ni khamaga igaraga hokka pakinga na kini ire munga ko oga giri diga mukuno gondi tahana ke mogobe yebo ke kube ga ko oy mega dambe aru name aru khile ko nan timpa baru katina kundwa maru katina kundwa wala ngisi maru katina kundwa kenni oy mega haramare magun kakaranga o manu hilli o kismanu hilli o kogonu hilli wala ube na tunan timpa ba giri ke jamane huliane ya ama nandamma mama sare reketa kome anke ngere men natille men dangani nkema ama sare re aria ngan charere wala fo na ken khatu indi allemu yala iwa kumi gonu conseil kinni ire mununga ba yebake Kenya na alhamdulillah kenno ku gani kenno ku na hankureni mo silsilina
kembirenga kebe gani sumpun kara nokunga kenokuga wone wona kawa kenokuga hatan panchina bangandi dangani mogosiringa wala kenya gani ndo katina kunduwai keni ndo keno o habanu hilli ndo keno o manu hilli ai ke asarere ke amasarere ke ari nangiri karenda na ke alharenda na ke mowari ken suka humante aho tirenni wakati di menu ando lemunuku andi inyangana bakka andi na daga anyi me sarano yimenu ade o yimenu ade kawo odin bogu odin daga o mare mu nokunga odin na daga o mare mu nokunga wala o mare mu nga initu usum palle mu nga ni kubenu initu inatu nanti kuni mare minya keni kawancanya kumbene haraga na kamangari nokui kita antara sankuna kamanga watu igan kawa kunyini tikunyindi mo berai nga ganani sarana nga makem ko lemine ke kendo hari mare me gana me ngari killeri ira wadangi ni me ube lemne kanga tu jamane ke le muni kunni hibe be gasere betu ari ganta sere betu iga sere betu igan kunyindi mo bede ari ganta sere betu igan kunyindi mo bede intabana nga angaba oku sarana go yoku gana hari tuwa ogani ngari ona usanta karsa hulane remenya hetike ya ken ni hena bono nyai tanni nge manke heti amma hula ya gida amma na kundwa ya ngari ni nga kundwa anta harin kunni yo kundum peti yo ma kawanyana kunduna ibe ga ngo gana hari ihibe be ngaranga tu hibe ga sare karado hibe ga sare o yo imenu ga tu mo kombe jamanu ndo marandum mo gonunga inkabana kebre ngan kinchara na bianga da harangari an karsa hulane remenya nike anga da harangari gelli harakin ga man tuda ga maharan tire sirin kunye anken na tire sirin kunya na do hatan panci adangani kumbene aganan ngari no gumbe yi awawuru katta na wan tire sirin kunye ni nka anga da kunye ti logo maganta kunye kumbene aganan ngari no gumbe aganan harangara nan goti ni akoy kaske anda logo kari anda ne gundi du gadi wala kebre nga kenno kunne gadi ono hakelen to kunno ku gadi mo siringa kenno ko wayen wo sarana mo siringa ba togi oku gani ngari kan nyogu santa dan sine ko hinna bonono anani ga iga kebe falanga iga kebe tu masha Allah alhamdulillah jamane kirimuno alhamdulillah o gani marati imarandi mo siringa ne manyani Allah ga danyangi o dangani koi anyana woti ni hota na meduna dun kalle ke tuwa go yado hadamare magu daga mo gado hadamare magu lage mo kempo gebe wa ken koiniya kemrenga kutte ke to ku imena no durgo to nyana oni timmandi ken no gonji Allah kana ka hoyi ano timmandi ano gonji kemrenga lemme hawa no kube gam maganga kapake no kunni an kana honne ka hayken inshallah. Moi ce que je peux dire c'est que Andasuko comme tu as dit, pour qu'on a Hadamaruntu, faut qu'on voyage. Parce qu'il y a Hokapa Tuaru, quoi. On a Osarono Ngeriga, Iga Morobe, quoi, là-bas. Et ben, comme ça, on aurait pitié, et puis même, on va connaître la valeur des choses, quoi. Et donc, aussi, la famille, c'est important. Avec les coutumes aussi, c'est important. On m'a dit non, c'est juste on est né en France, donc on a Junta Karanko, non. Faut qu'on a Yere Bremorotu, il faut qu'on a Kara Bremorotu aussi comme ça. Au salon Igagri Nokube, c'est important aussi pour nous aussi. Yeah, bon. Voilà, c'est notre sahante memorosiringa. Khadi, wakati nudi meno gawa meno din toro dina wayasi, dana ya moye ga serebe danga nandi garawa baka. Andi na daga o karami andi na daga o jamanu kurai ina no ngari ina sunanti o ga sare no kuno benui o ga horo alhara no bedu na tu o sare tampie nyari na koro tampie nyari mani sababun chigi o ga giri o karami o ga risagu jamanu kui o ga kinyere na tu tampie nyando o kinyandere ori nalli huwa mundu o ragai o sara no benu ga o halle no ngani i hagara wa iga bire mo sirendi wala na to ti gadi an kembe ga sarere ado kebe ga sare kara annam maga simananti koyi anyam pasunta ke annam magandu hasai wala na to anna raga gadi nanti an chumpalle manyani amare menyani anya kinyanda suni bani annam maga du hasai kubenu ga gadi o benu ga giri halle gadi ko yoga ko mo be nan dangi o hanam maga
odu hasira ona mi gira goyi nanti in karanto nyaniya wala igabe no ga sare jamane ke gari igana magara ga gari nanti kube no ga giri halle nalli nanti igani in karanto nyai wala kebrenga de su ga de ona dunye ne dangane kenya inshallah no gemundi sawaba amina ya rabbi Omar ndrin kandano yugore ya gare lemino do khirse ke wakati ora kille ngora wara strebe ga mulanna la khillo mo masala ngen no gonde wadre tinga numéro nyani 0753 03 98 09 hakum be no go trinkana radio nga gelere ma marna taren no gonde khara numéro nga khara konkono kinye gane 00 337 53 03 98 09 serebe no ga France jamane no nga kama bisena ke sura 0753 03 98 09 wore kana ma marna bange allo salam alaikum Agra. CV. Andai. Alhamdulillah CV. Ogonu batang kunangala mo ku jow nyande. Ay Ken. Ke ra diga mo suko atta ra joge asutomo. Allahu akbar. Har mareme. Chare ranta tere bonondi no. Allahu akbar. Ngaram ko yana tere bonondi. Allahu akbar. Demu bay franci sare no ga kebe gale ko ko sare re kidu to ambana sare re aku sare franci ka ko bono ga franci tamro bana no ga kibe gale ngana sumpun ko yere kadun ta me gale Allahu akbar demu ngara ngani tindi hali do tire I habaro sere be gani o habono do wala ko samano de intatu Allahu akbar nke me anda tindi ande bari tire be gana ti gari ngana tindi nke me anda tindi ande bari Allahu akbar mpa bada mana ka okis manu di sare habe tamro bana wari intatu Allahu akbar ke kambu ke kadi intatu ka franci re mangara ho koya iwati kitinai no siri solma gano yi odi ni gana pawu ma hube gada tu bogo tere su gari o ya gari manga kan ngulo yebo ora skindi do kenye o kuri de gana angira ni kay ko gona nya ni kay lembe nya ni kay kismira nya ni kay gara ho tu ko ya gara ko mo bira ngana har me wore de bandi wa ara spene no siri wallahi igantan tida ngana go mo wat na ngana tan bolsuru na danganga ya regalan tu ke tan ko menandi Allahu akbar ya ganga ibe ko no harsa ala turgo to ko mi senda mo khani da ya so ni teringa no siri France tare tan de mine burundi de mera mo gonyani de mun bay France no intari halo kara huto kana na soro no ngani intai kana no siri de mun bay re yoti ta huto gana an tara huti gari nan goro dan kana ta huto golle yande anga du kulo ko haran tire mu duma bano ibano har France mera mo ko ke baniani Allahu akbar yo agara ho ko ta ga tunu tamu nya ha Allahu akbar CV o do nga ya ta kana la kana ta kana ko yoy amina ya rab amina ya rab na ke tenda lande amina ya rab CV ara kutu be ganya ciwdi dangin te kero denkin ko do nga la kana henya amina ya rab Allah ganni ne ma amina ya rab dangro ke be gano ga mu ko harta mu ke be arna nyu mu ko hoy Allah gan tanyu ko ngari hoy amina ya rab CV to ko la ji moroma amina ya rab CV agari bere Allah ganna sa jangan dangani amina ya rabbi CV agama kine be Allah ganno da kisi amina ya rabbi CV to la ji moroma amina ya rabbi CV sandala mamrani to la di koren kuni ya mu inshallah awa haidra awa CV assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh woro kisma kunyi kinga sumur bo CV gilere ba marna ta gen ngondi wala kunyi wala mama aywa awa direct nga ke wakati terbe torongodi alla warno 0753 03 98 09 oro kebe ga dome tan kenya ga no mal matunga rahmatullahi sise ngasmana ora da targebe de bere serebe ganani anga wa omisonu ku angi frikantene akendiga mun oda ngani trabenya di siroro batenga assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah to ndo jamuno khirna bugumina mama dal marga na bugu jogombo ke wakati na minay ya tara ta ko dingra na Abidjan Côte d'Ivoire anda miso ke terenga nanto Abidjan ora terenga sa sande fo ora terenga prop asreni wallahi aywa diga men terenga halle ke tangi na men famu ora kenni garo ko akala nanunga ko wore mu marna mo be yobo wala pono abagara ko mo be commission no se traiteur mo siri bo no bare ro tala na gal kenga ni aga diga mu lemme di sarana nga fa lemme kiro no katire nga mo be mo siri bor ni lemmu go organizara ya nyana ko mari ko o yobo
Bokenga donu tu sari bicha oro o gano tu ya gana ko tu verema ite ni mo beri tina o sera anta o kitananga charna tu bana mo siri bo tarna ngam magalle men na ko ne ko no bo arahi ko katun de no kunga lemme nga tarna nga lemme jikundini hinu dantanto bo haro qur'ana ke me kunda gara ho kundo qur'ana lemme jikunden ko lemme pakanga ni de ara ko ke lemme pakanga taron kamara ken tako mo siri bo karamo ga nakin ngana ti gelli garai karam lemman tanu ngudi miro take nga ngudi ngar ka ta gadi mere mai ke nyana nyana ka de nyana lemme ke kumane tuudu kuudi gire na ma de ko digara ti no ngani ida dangene lemme ke ma ta motuga atike gelli ke nani ke lemme ka tunde na ari kanundi Allahu akbar bona de lemunu gono ara la ku nya ko mi lemme na te ta no nya ka se mi mu ku anga ti wati hade ki daga ke yobo wala gana jangan an ngarda kullen damuri ku hakile ran gumara da kunda barna hakile yalla kunda barna kono dira na garin gara ko rangal mo siri wala kenya no ran ta diga mesu kono diga ko keta ke kuine do ko tanto nya no rati o mo gona yang kuraje igara no kurun kundin do no kurangal mo siri marega wala kenya inshallah garo dro da kan nan an garo dro te gelere ma bija wala Allah wajara awna merci Marikala limi gera majura nyagano so mungu are gera ge ita Allah gando ka dore mungu amina ya rabbi amina ya rabbi marega Allah gandi ka to inshallah Allahumma amina ya rabbi marega arajo tambe international wa directing ke wakati asrebe trongodi Allah warono odo ke ga dome kenya no mal matunga rahmatullahi sise 0753 03 98 09 wadreti nga khay mera dungan kama kenya gane arajo dambe nga international umal matunya no kitemure aramatullahi sise ngas monora kasanda amal matu kediga munga ni terinka dome serebe agana itunde ga maga diga mukuno gondi maga kunyinde ga makati umal matunga orang kunyi ora killenga ora waranka inshallah mamudal maraga ona kunyi gilere ma jogombo gilere ma Côte d'Ivoire ta ren gondi ro kisma kunyi kenya gane so morbo wosibi gilere ma marna ta ren gondi 0753 03 98 09 killenga masabato ke kamana har salini nga awarante ni serebe gamula nallo 0753 03 98 09 wa direct nga ke wakati allo salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ogaraмо usaid fofana haydara tora maya alhamdulillah korenci mo tora suntoy wal basin dagay tora suntoy ko mo li dan hono tollo imse gana wandi wana ka kunyi wallahi yalimora ora malmatun ngori teringa mo siri Allahu akbar emisonga vraiment kia nan tan ngini gele or daga ho kono nan tagi diga mu kudi bare ga he Allahu akbar kengani marenga waro kismagara ke ko to kiswa so mo bobo sibi nanti karo yere nanti faransi khallu nyam bono to kitene ani megadi mara kitise kamare mo siri wallahi kiani mo siri inshallah mali matun da suko na su nyama yebo ore mun dom re kanun didwa mo siri angana le men kanun didwa bo arana arini mo ko ko ngana wallahi kenya ne wallahi ala ke inshallah awanari fofana haydara awanari araje o boli ngana jukko mo siri iswa mo inshallah fofana allo salam alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi to no jamu no girna mo minna Ando amara marega mo France. Marega. Inshallah. Aywa Omar me garo battenga kilere ma juji. Allo salam alaikum. Wa alaikum salam. To ndo jamu? Arjo tambiani. Yema arjo tambiani. Salum gomo. Alhamdulillah. Korwon ta korenga. To la suntia. Tora mar nyagar ngodi diga munugu. Allahu akbar. Wadu angi Allah ganna hakla siren kinosi. Amina ya rabbi amina ya rabbi. Kamarenga no do so ku kisi tunga ke. Amina ya rabbi amina ya rabbi. Ida hauka hoku hakunga le gire. Allahu akbar. Ido du do gote. Allahu akbar. Wadu angi Allah ganna du do gote jiro di dana yo kinta hanki no dia. Amina ya rabbi amina ya rabbi. Vraiment emi so kendi ngera wadu tunga kutene men kon do ni muro ke ayo le jike ndagida. Awa resira na wadu karanga nonga. Inshallah. To ndo jamu? Amina ta jarite. Orli. Mina? Na Orli. Orli. Iyo. Wanwari jirte.
awa haydara awa narando braje so waka wonju kunyini ishamu inshallah Allah ganna kada lande arjo kay amina ya rab amina ya rab hakoro sinora hakisi amina ya rab amina ya rab wadu ngara do wadu murna ray amina ya rab jirte lendu jage ken ko anoda sakke anoda ken kon to dani wallahi oduna dudo odo inshallah awa haydara tinga mare nyagare ndille nyagare ngor tingi sukunyini atronga digella ngam lande gamura batte dido dudo oto itrongandi Allah ganno di dema amina ya rabbi awa sinno ar kunyinde nyani awa jirta lungara mo siri o wayna gateriga Allahu akbar assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh radio dambe international 0753 03 98 09 amra marega ايوه بسم الله ام بقول قران ان شاء الله no se pagará kento torno ايوه بسم الله ايوه تورا arajo dambe o trinkanda nan tora sokuni mo siri odo mare nyakare ma odo adiga mo muguru semeni dangin te karo ke semeni baru den rapate arajo dambe kamodi muguru ma ho ko to muge ano trinkanda nambugo mi namara marega no trinkanda nambugo pare nevem ko pare nevem yebo aywa bismillah inshallah trinke ama ho ko to muge mo siri o ba kalle mununga ayobo o kristenda digamu wonu kono aya gani sumur go wosi jellere ma marna ta tan no ganni ido le munu mirnya iga faye nga iga tinan jidani kan ko kono nyen kalle menyen yobo yo kama ti sababu yo gan shigi gara kengara yobo yo kenken ni kunyi iya ta hono gondi mo siri yo go hobe kono taran ndangani taro ga bakalle mu hala o yimmi duru kula le ham angara problème ko ro ka min no kondi enni yugundo ya harunya ga me fam parce que yugundo ya haren nan ta ko nam masala do na ga pinun ko yime ana lemmu farangundi ne no siri ka anke ngana bo gollira ngana ri ando ya haren ta masala na surtu lemme angana tawo pe tanna do manku ko e sandra mu ngara do lomi akil lem patike no siri o gano do ko lemu ko lemu ko no to no ade kallemu ko gal hala ke be de gar gana kharan no ko febe parce que kharla ru kitima na atani ma kata an ken charan nan kawani kharangu iro ko be no ga terne do ko ne kharangu ni iga daga na khara mo be ay sen khani ara yi nyaro ni donc kunga na ni gama an ten gama ara ira lemme ko yala wan tan kalle ko ay an tan kalle ko agotene agara kube no khara ar kube no ga daga na do me hay tunya kalle mo siri ona durgoto inde bari inshallah marega onore mu oni kharangu inshallah marega oni wara killen no kon no arando baraje marega lemme nga bonanga ko hore bonanga kenyani ambire kemane kenyani serebani si indilli kengana nyaga am londina arjanna no kon serenta ngana jahannaba ay yo khannagano nagano honu kude kunyan do trompan marega no ara inshallah walla nyagana harbi alla ganno do lemmu ko amina ya rabbi amina marega kan nande ndangem pal Allah ga to di sanku amina ya rabbi amina marega o ga jarabe ki don ko Allah subhanahu wa ta'ala ganno tegende ba fala amina ya rabbi amina marega Allah ganno muri ko ni ci ko ni amina marega ne ci dina ya gundu la khara ya gundu amina ya rabbi marega وكان وغار جدا بالسكين يسوامك إن شاء الله مرقا ولا تغاروا والله ورقة سواني إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عمر ندرين كاندانو ورني مغن كاتين كيلين سيغندي ركتا وقتنا كي إن شاء الله ورني دغامين كيني مالماتونغا دغال لغري دو كوني دبيغا مغاكتا كاتي ترين كاندانو سو كومنتينغا ونا كيلين كيني نانتي وقتنا أوغا كيني إن شاء الله مالماتو أيوة الحمد لله kendrenga ona otin kandano nga oni kunyi oni nuari kendangem palle ole nyaaru be no ga participer do batinga golle kaylenki ewa onari kilenki ne abanande sugadi ina isarano to gon koni da do banande suga bakka de ado ina kuninde ngarakati i mare nyaaru di wona yaarum kutu tananunga
wayga benu gadi ini iduro goto hada marenne anga daga no kus anga nyali harasuli annan maga mungudo an